Shabafethu, so soloko kuphume i-Nedbank Cup round of 16 fixtures. Engaphambili we-fixtures yilena le ngathi kuthethwa kakhulu ngayo. I don't know whether amakhosi ayoyika na iStellenbosch okanye kuthini, or is it because of isigameko esenzeka kwi-Carling knockout. But hayi, they have no right to be scared of iStellenbosch. Phela iStellenbosch izityhafele kule season, bottom of the log standings, yabopha. And amakhosi kumele bagqithe apha, because kusamele sihlangane thina nabo somewhere somehow, noma kuma-semi-finals noma ku-finals. Phela we have unfinished business thina ne-Chiefs, yabo. But ke as far as we are concerned, thina nakula sikhona singamabhakaniya versus iChakuma Chamatsivandila eLimpopo. Hopefully sonika ibala eli-right phaa kula mabala aseLimpopo, yabopha. Kodwa ke moyithula amaqela, the Soweto Giants kumele bagqithe, yabo. Kumele bahlangane somewhere somehow. In fact, we have unfinished business neKaizer Chiefs.